Allah tu dia cukui kita sampai di siko. Nak tangguh enai dihino di cara cong. Jawaban ade naik ke bajuan indah dipandang dek orang tu adia. Cando manambah kasih kabulu. Jawaban ade naik ke bajuan indah dipandang dek orang tu adia. Cando manambah kasih kabulu. Allah jale kita nanin dak samo tinggi.